Apa kadén makada adi jukungné Saipul Asar, puun misterius dugas Selasa, 31 Agustus. Jukung nelayan ané asalné uli Désa Pengambengan ento anak maan parkir di pesisi Dusun Ketapang Muara, Désa Pengambengan, Kecamatan Negara, Kabupatén Jembrana. Kapolsek Negara I Gusti Ketut Sudarma Putra nyelasang, kejadiané ento pertama gati tawanga tekén saksi Slamet Haryanto sawatara jam 3 ngelemahang. Apené ngangsan ngedénang muunang jukungné Saipul. Kejadiané ento ngranaang saksi panik. Ia lantas ngelapor ka wargané ané lénan. Sing ja jukung dogén ané puun, kayang jaring ajak mesin jukungé masih milu amah api. Ulian kejadiané ento, Saipul rugi nganti 15 juta rupiah. Polisiné jani enu sedeng nyelidikin. Tim Bali Express ngelaporang.